Salam jumpa sobatku semuanya dimanapun berada. Kembali lagi masih di kegiatan tambang nikel. Untuk planning kerja kali ini masih dengan ekskavator Komatsu 365 Hybrid. Akan melaksanakan kegiatan clean up material OB sekaligus langsung di loading ke unit artikulasi dump truck atau ADT dengan tipe seri Volvo A40F. Pada kegiatan loading material OB, operator ekskavator menggunakan teknik bench loading, di mana dudukan trek unit eksa ketinggiannya setengah dari tinggi unit ADT. Bisa juga trek eksa lebih tinggi dari tayar atau ban unit ADT, maupun trek eksa bisa juga sejajar tinggi dengan bagian belakang lantai vesel atau kas dari unit ADT. Dan untuk pengisian muatan dari ekskavator menggunakan teknik loading dari samping dengan putaran swing ekskavator 45 derajat sampai dengan 90 derajat. Jadi pastinya pada teknik bench loading untuk ketinggian dudukan tinggal kembali dari pengaturan operator eksa sesuai jangkauan bucket untuk pengambilan material di sekeliling area kegiatan. Baiklah, itu saja yang dapat saya sampaikan. Semoga bermanfaat, terkhusus teman-teman pemula dimanapun berada. Terpenting, semangat belajar, tetap fokus, dan selalu waspada. Bahaya ada di sekeliling kita. Sekian, terima kasih.